tab, lawv tsis npam txiv mus fij xav tab. Tseem tab tom phua, tab tom phua av. Nej nyob twg yog? Yog li pw lawv hu ne. Phua av na, phua av na. Lawv tab tom yws ntaub tag nrho lawv muab av phua. Tus txiv Thaiv tsuas yog tus nyob saum no. Maj mam mus kom qeeb qeeb lawm tod ntag. Maj mam mus qeeb qeeb lawm pem lub tsev pem xub pom peb ne. Pem pom los tus pem cov pem. Lawv daim teb no ntsia ntsoov nij ne yog. Txiv Thaiv ua thaj no tau ntev cas os? Ua tsis tau ntev. Thej nkawd twb tuaj saib saib os. Tsis tau ntev. Yog peb mus tod ces ib co nyob tod. Mus tod mas, mus tod mas. Tod ib pliag kuv mam los. Mus tod mam los. Tod ces peb mus hais. Tseem lub thov tab tseem dua puag nrad lawm, peb mus peb tod. Peb mus ceeb cov tom no ntej li. Txiv Thaiv tseem nyob, yog txiv Thaiv nyob ntag. Nrad kom rov qab los kawg ntawd ho. Kuv yuav mus ceeb txiv Thaiv nej ho. Mus xauj tom ntsa. Koj tsom qhov muag ntawm no na. Koj lub tsom qhov muag ntawm no na. Los peb nkaum hauv no na. Tab tom ntxoov, tab tom tsam no tsaus ntuj es laj thiab ntxoov thiab. Yog dab tsi na? Dib. Ub, yog tom ntev. Txiv lws suav. Txiv lws suav na. Dej noj tam sim no ntag na. Txiv ncw kawg. Ub, dib os. Koom koj. Yog txiv lws suav no cas yuav zoo nkauj tas npaum thiab. Yog me nyuam txiv lws suav soob no na. Txog ntua lawm, tus tswv teb twb tsis tau paub na. Tus tswv teb tseem tsis tau paub kiag li. Cov no cov noj xwb. Lub thav tawj qub, lub no lub thav tawj qub thaum peb tseem nyob na. Txiv lws thaiv lub thav tawj qub na. Lawv muaj lub tsheb tuaj qab rov qab rau ntawd los? Ntshai tsam tus tswv paub. Tej me txiv lws suav no mas noj tsis tas li. Ntau li ntau. Ntshe muaj txoj xaim nkus tas nkus hauv. Cia kuv mus thab plaub thiab tso. Peb yeej tias yuav ua kom tseeb nkaus na. Tseeb nkaus na. Yeej tsis paub li. Yeej tsis paub li puas yog? Tsis paub li, tsis paub li os. Peb tias tsam, kuv tias yuav ua kom ceeb nkaus xwb li. Ntaus no puab hais tias tsis paub, puab tias kuv tsis tau qhia rau li thiab no. Es lawv mus de tau qhov twg lawm los tag li no? Peb muab taub luaj lawm ces lawv lawm tsev ces Lawv rho ntaub tas ces kuv tab tom khawb kab ntawd xwb. Yog kuv hais tias tej zaum taub tag lawm no, kuv tias ntshe muaj lwm daim ntshe lawv mus de taub rau lwm daim, kuv thiaj xav kom tas li no. Txog hnub no koj yeej tsis paub peb pob? Tsis paub li, tab kuv yeej paub tias ib tug neeg los saib kuv lawm no kuv thiaj nres tsheb. Koj yeej pom lub tsheb los tom no. Kuv yeej pom lub tsheb los los. Ces kuv hais tias o, xav kom taub tag lauj. Vajtswv hais tias yog cog peb phom mas yog tseem tab tom de phom, lub phom li ces tag lawm. Txiv ua mas kuv tig rab qaum mus seb puas paub kuv. Tig rab qaum mus nkaus. Peb twb tsis nqhis dej thiab, hnub no ntuj pab dhau, ntuj zoo dhau, tsis tshav ntuj li os. Pob kws, kuv nyuam qhuav hau puas tag. Pob kws no, pob kws no, pob kws. Pob kws tshiab na. Pob kws nplaum dawb ntag na. Pob kws kuv nqa Suav teb los, kuv nqa tuaj mus rau, ntsia yuav mus loj luaj li. Kuv mus Suav teb kuv nqa los ces ntsia loj zoo nkauj tiag tiag. Nqa tuaj mus rau tim nej. Kuv puas tau muab rau nej ntshe kuv tsis tau. Lub no yog thoob kib nyiab no. Yog thoob kib nyiab nyob hauv no. Tsis tau pom dua na. Loj tiag tiag na. Koj puas paub hais tias lawv nyuam qhuav lawm kiag. Xaiv no nkawd puas nyob ntawm qhov chaw ntawm ntawd li, tau ntawd li. Ces peb kuj mus ua kam ceeb thiab. Koj tau qhov no mus puas tau? Mus ua kam ceeb. Xaiv no, peb mus ua kam ceeb ne. Muab kuv lub tsam iab los rau kuv tso thiab. Koj mas paub koj. Kuv yog tus pais ntev no lawv tsis xav tias rov qab los li os. Ib tug xa Xauv Vaj es kuv hlub hlub nws, nws los yug me nyuam ntawd mas lawv niaj hnub kov cov me me ne. Nws nyiam miv tas los li os. Yog mas, nkawd twb tuaj tuaj ne. Koj saib kuv mus nkus yas kuv nqa lawv cov nplej nrad los cog tau ob kab ntawd. Cov uas nplej, nplej kiag los, nplej kiag los, nplej kiag los. Kuv xav tias tau dub no. Noj pob kws, mam rov qab ua feej sab pem. Koj lawm koj cov niag no kuv nqa los cog tseem nyob no na. Koj niag uas koj hais tias yog pum hoob xyoob los dab tsi. Cov niag zoo li, yam no cov niag pum hub siv hwb xyab na. Tsw qab kawg tab sis cov tias kuv nqa los cog tseem nyob. Cov no nplej kws yam los. Nplej kws yam tiag. Kuv los ntsia kuv pom kab tauj dub, kuv xav tias tauj dub cas ne. Yuav txhawv taus tiag las. Ho cov kab tsib no yog kab tsib nkig yam thiab los? Niag kab tsib xwb kuv lam muab coj los faus niag pw na. Yog tsis xav nom nkawd los ua npuab ntawm no los? Saib no twb tsis ua ntawd sav. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob zoo niam hlob. Tsis paub kuv li. Kuv tuaj no ib tug neeg tuaj xam phaj nkawd ua movie. Kuv mam hle tsom qau muag txiv Looj mam tso ya los. Tias yus ib leeg tsis tas tias, yus ib leeg tsis tas. Peb mas kuv pib paub li, kuv hle tsom qau muag txiv Looj mam tham los. Twb yeej tsis qhia li ces txhob tsis ua kom ceeb nkaus sawv daws peb. Pom nej os. Ces mas yeej los kom nej tau nag hmo no thiab ces hnub los tim ub los ces tseem tsis tias kom me nyuam yuav teb los txoj lub tsheb ntawd kom tau los hnub Friday na, hnub Friday na. Ces teb mas los ces mas nws los teb los txog ces los tau ces ib yam nws tau hnub ces tau li ces lawv kawg, lawv kawg tag ces tshuav cov tom tshuav cov tej cov tom lawv ua tsis tau ob phav peb phav. Twb paub tias yav uas tsis yog tom tshuav cov hauv li ces cov tom ces tej zaum twb hais kom lawv thaiv ua ntej ces twb tsis tau li. Kuv ua movie nej thiab. Kav tsij pais pem mas, kuv twb ua lub pob na. Koj thaij os. Nyob zoo. Ntxawm los tham. Nyob zoo. Baby os. Baby loj, baby ntxim hlub sab. Ub, cute baby. Nyab tsis tuaj. Cas cov Hmoob Nplog no tseem los tab kaum thiab. Nej mus lawm tau 23 thiab xyoo peb ces yeej tsis pov kiag tau. Peb los peb niam pov pov tau, peb thiaj rov qab los no. Thawj zaug los saib, los saib txiv thaiv tsev, thawj zaug rau kuv os. Kuv txawv ho kuv xav, kuv xav tias lub tsev tsis tig sab no, yog tig sab no na. Tig hauv los yeej zoo kawg mas. Kuv twb ua tib tug ceg ceg pauv na, txiv thaiv tseem paub thiab. Thaj ntawm ko twb yog kuv thaj li. Tsom txiv los thaiv kom ntau me ntsis mas. Ob tug uas yeej tsis paub es hais tias twb mus tig nkaus es twb sib plhws kiag los tseem tsis paub yog txiv Looj. Txiv Looj ces kuv mus xam phaj kiag tias nej ua kwv li no los no yeej tias khwv khwv li no li os. Es neb ob leeg xwb los, ob leeg xwb, me nyuam puas pab na? Me nyuam tsis muaj me nyuam pab li lawm os. Kuv mam li tsom qhov muag nkawd mam paub. Ces kuv ntsia nkawd teb tiag tiag ces kuv mam ua txhob dag dag na. Tsis paub, kuv mam li tsom qhov muag ces txiv Looj mam khiav los. Xav tias ntu no nej khwv khwv thaum wb los tab sis hu hu tsis laib ces. Lub txiv thaiv tsev thiab kis ntawm tsev os. Muaj xab hauv thiab los tsis muaj? Muaj saud thiab. Ces nram ko yog chaw ua noj, ua los cuisine. Ok, cuisine nyob nram no, chaw ua noj nram no. Chaw ua noj nyob no. Twb yim no. Yeej tsis yog li ntag. Tsis yog li. Yeej tsis yog li. Yog sav. Tsis yog li. Tsis yog li. Thaum no qhov rooj tawm los, qhov rooj tawm los no. Zoo kawg os. Tsev khov khov tuab tuab zoo kawg no. Tso duab tim no. Ntxawm los thaiv, peb los tsaus ntuj lawm. Lub caij no mas peb mas zoo nkaus li cov Hmoob Nplog xwb los tsis yog nej yog Hmoob Nplog ho peb yog Hmoob Nplog. Peb yog Hmoob Nplog ho. Peb yog cov Hmoob Nplog tim, peb tseem nyob tim Nplog nej los tim no. Tus me nyuam pem pem no nws lub npe hu li cas? Kim Yooj los? Kim Yooj tos koj no los? Koj laib tso, kom tseeb tseeb sob. Me nyuam a, nws muaj tsawg hli a? Nws pom tau mus kev os? Pom mus pog sab, pog koj sim pog sab nws paub, nws paub tias cov no yog noj ntxiv hlub yom. Noj ntxiv hlub. Peb txhom laib peb tsis cia mus qhov twg lawm. Noj ntxiv hlub thiab. Ua thaj, ua soldier, ua thaj ham na. Nej muaj ib tug no nej hlub heev lauj. Tus no mus ib chim xwb twb nco. Tsam no nkag thaj ham nws. Pais no no. Nyob no mas yuav ntsia ntsoov xwb, tsis ntsia ces nws mus khawm nws tej nws lam sawv ces nws ntog tooj tooj no ntag. Thaum nws ua no ces nws sawv ces tooj tooj. Thaij lub me nyuam face me saib. Ub, baby. Tsis tau paub. Raj Suav peb mloog na. Wb tseem niaj hnub yws thiab. Lub raj no yuav tsum txawj tshuab heev na. Tub daus tseem tsis tau nqig heev no. Cai mas cai txiv txiv tshiab kiag ces cai. Txhais keej kawg. Raj dab tsi los txawj tas li las. Txawj cov no thiab ces tsis tshuav li. poob na, nws yeej lam ua tau nws sawv tsis tau taus kiag. Poob na, nws ntawm ko mas nws lam ncav xwb nws tau thov kiag li os. Tshuav li tshuab qeej os. Keej os. Keej txhua yam li. Nyob ntawm cov ntiv tes xwb ne. Ntsuas tus keej os. Saib tsis tau li os. Mas no Tooj Pov muab nws hloov kiag ces kuv nqa tau ib co los lawm. Ua li los? Cov ntawd ces saib tab sis mas pom meej tsis npaum cov ntawd. Nim no mas ho me me xwb. No peb los hauv txiv las thaiv tsev, ces peb yuav noj hmo me ntsis, peb cia li los kom ceeb txiv las thaiv xwb. Hmo no yog ib hmo zoo siab na. Kam los rau yuav nrog nyab nkawd nyob, nyab Cai nkawd nyob ces kuv hais tias koj mus mus hnub puav mam rov qab. Cov tias Amelikas thiab nco, lub teb chaws Amelikas mas tsis nco. Nws thiaj muab cov av no plias ces nws thiaj nyom rau. Ntawm no yog txiv thaiv lub tsev sab nraum zoov. Thaiv kawg nkaus, los tsis tuag li mas cov paj nraum zoov no mas tawg paj tag niaj tag xyoo li. Neb puas yuav? Thaiv kawg nkaus lauj, tej tua tsis tuag li lauj. Tej tua tsis tuag tawg paj tag niaj tag xyoo. Tej cov nploos no hos. Tso nkaj ko thev kawg nkaus ib tug khwb ntaub li los tej nws tsis tuag li hos. Paj tawg yog dab tsi na? Tsis tuag li os. Tsis tuag li. Tau no yog cov Thaib teb tawg paj zoo li tis dej no, tawg paj. Tshuab saum no ib tsob paj, Thaib teb thiaj muaj no. Tuag kiag li. Tab sis mas yuav tau khwb lub hauv paus cia os. Ho tus no ces yog puj tswm, puj tswm teb chaws Nplog na. Tag tuaj cog teb chaws no ces nws ua, nws zoo no lawm. Tseem tus puj tswm Nplog teb ces npaj no. Tshuab xyoob na no, xyoob puj tswm. Tus loj loj no ces tsis ncau ces koj mus muab lub hauv paus me me uas mos mos lub hauv paus nyob tus no koj muab txiav ces koj cog lub hauv paus me me no los. Yog puj tswm thiab, xyoob puj tswm. Teb chaws no zoo no xwb. Tsob no, koj nqa qhov twg los ho laib txiv? Nqa Nplog teb tuaj cog. Ua nqa tid tuaj kiag. Tab sis tuaj nyob lub teb chaws no nws ntawd lawm. Cua Ntxoov Keem cog nrad no, Ntxoov Keem Thoj no, nws cog nrad nws nram av yuav mas koj mus mas koj mam koj thiaj. Txiv thaiv lub tsev sab nram qab no. Tom tej no cog txiv hmab txiv ntoo. Los txiv thaiv tsob txiv duaj. Cov xeeb leej tsav no, xeeb leej tsav no cas ho yuav mus muag muag yeej nws poob nws tas. Cov xeeb leej tsav no kuv xav tias ntshe tsis thev li no ua cas ho yuav mus thev thiab. Hauv niag ua kua nyeem nyeem xwb ntxim lub caij no los ces khov ua zag les ces yuav cia tuag tus noob na. Hmoob tsis paub zoo mas Hmoob cia li hu li koj hais, Hmoob tsis cia ncau ceg zoo. Zoo li tus no na, Caij rooj koj nyob tom no, kuv qhia no mas peb Hmoob txwg Hmoob laug los yog poj koob yawm txwv luag hu paub los lawm ntau tiam, hu ua xeeb leej tsav. Tsob xeeb leej tsav no mas Hmoob lam paub lub npe thiab Hmoob li tej laus cog ua tsuab qhov me ntsis los lawv tsis paub tias tsob nroj no ua txoj kev zoo nkauj ntawm nws yog dab tsi. Vim yog tsob nroj no mas nws txawj ua ib daig zoo no, nws txawj ncau cov no zoo nkauj mas koj txhob rawm muab nws ntov, nws ruaj ruaj nws tsis txawj vau mas nws ncau cov ceg no txij nkaus yees thab. Txij nkaus, pheej ncau khov khov li yees thab mas yog ib tsob ntawd siab tshaj ho txij nkaus qab nthab mas tsis txheem li ho. Nws tus kav no nws yeej txawj khov nws li mas. Ces tus kav hauv no pib loj li tus ntoo tuaj thiab, mas thaum no nws tawg paj, nws tawg paj mas paj tshiab thiab txi txiv. Txi txiv tib si thiab. Mas nws yuav tsum loj txij siab tshaj taub hau mas nws mam txi txiv. Tsis yog, kuv pom Fab Kis kiag li ntawd ho. Fab Kis cog. Ces cov no ces kuv nqa coj los tso qhov noj tau ho. Tus no leeg noj kiag lauj. Tos cov laus muab coj los qhwv pog qhwv uas txiav na, tus no neeg noj tau. Noj daim no kiag lauj, nws tsis tuag lauj. Tsuas yog neeg tsis noj xwb. Yog txiv nplaum nplaum mas tab sis mas hu ua peb noj cov thaum twg tag los tsum thiab mas peb. Tsob no nws pib zoo no na. Mam kom qab ntshaj ntawd. Yog koj tsis maj mam ces yeej tsis zoo saib ntag na. Ces neb tsis tau keej kiag li, neb tsis tau paub kiag na. Hlob Tub Thoj thiab txiv Los Thaiv nkawd paub zoo tshaj. Hloov kiag tam sim no ntag. Hnub no tshav ntuj kawg huab cua thwj kawg li no. Qhov chaw tso nyob sab tod. Ob xab. Peb tseem pais ncig tom teb saib sawv daws. Nyob ntawm txiv Los Thaiv ib sab no muaj ib lub apartment. Ces los phim kiag wb qhov no ces hais tau tias tau luag dua qub lawm. Ces lub no tsis muaj neeg phem yuav tuaj ze tau tsis muaj. Ces yuav los qhov ces los tuaj nkag sab pem tuaj, nkag sab pem tuaj, lawv tawm los luam yaj xwb. Ces lawv nqa xas loos loj los kuv lawv nkag nkag kuv lub qhov rooj no, lawv la xas laj kab ntawd lawv txais rau saud. Vim hais tias lawv nkag lawv lub qhov rooj me, lawv yuav xas loos loj loj los ces lawv yuav tsum tawm lub qhov rooj uas tawm ua si nraum qhov chaw nram yaj xwb. Koj nyiam kom kawg los? Daim teb, saib nram no yog daim teb thaum ub kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv ua thaj dam mus, tsis yeej thaj. Ces peb yuav mus nram ntawd na. Lwm hnub koj coj mus tso tsis zoo na, thaum tawm lawm es koj txiv thiab koj niam nkawd mas sawv. Hnub no vas thib tsi ne? Xamalis, 29 lub 7 hli 2014, tij laug Txhiaj Foom thiab niam tij nkawd thiab tub Tooj Pov los yog tub Rooj rov qab tuaj txog rau, rov qab los txog rau nkawd daim qub liaj qub teb uas xyoo tub Tooj Pov txiav txim siab hais tias ntshe daim av Fab Kis teb yog nyob lub neej zoo li no tej laus txoj kev ua teb li no xwb ntshe yuav txuas tsis tau lub neej ntawm tej laus mus ntxiv lawm. Tub Tooj Pov tau txiav txim sawv kev tsees nce dav hlau ntawm lub zos no ntawm thaj ntug teb no. Nyob hauv daim teb no tshuav ob tug laus tseem nyob qhov no. Tub Tooj Pov lub dav hlau ya tshoom ntuj los mus rau Amelikas teb. Ces xyoo 96 thaum lub 8 hli ces yog sawv daim teb no los mus. Thaum txiav txim siab tawm hauv lub teb chaws Fab Kis, lub zos Nim, xeev Nkaj, xeev Peb Caug, es yuav tsis nyob, seb lub neej puas pauv tau hloov ntawm txoj kev ua qoob ua loo ua liaj ua teb no mus rau lub li ib yam li luag cov neeg ntiaj teb. Tub Rooj txiav txim ya qhov no los mus tawm tau tav li no ntuj 96 txog rau 2014 lub 7 hli 29 no, tseem tshua txog lub qub neej thiab daim qub teb uas tej laus los pib lub hauv paus neej ua, es kom lub siab lub ntsws nim no teeb txheeb tawm mus rau txoj kev yuav tshem mus rau lub neej tshiab. Yog vim daim teb no ntag na, daim teb quav poj no thiaj ua rau tub Tooj Pov hloov siab hloov ntsws. Txoj kev xaiv ntawm cov tub ki thiab tsoom me tub me nyuam, yog hais tias xav txoj twg, yog hloov tau deb thiab tsis yuam kev li tub Tooj Pov xav no, qhov no yog qhov tiag na. Tub Tooj Pov, koj tawm no koj tso ob tug laus rau daim teb no, ntsia lub nyooj ntawm no ze ze tshav nyooj, thaum twg nyooj ya los saud nkawd tias wb tus tub lawm no nkawd quaj quaj, yog daim teb no ntag na. Mas yog no koj rov qab los xyuas daim teb no, yog koj nco daim qub teb uas koj niam koj txiv koj tso tseg thiab daim qub teb koj tsuj tsuj lawm, kuv xav tias koj yuav hlub tej laus thiab koj yuav nco tej laus tej poj tej yawg ib yam li koj hlub daim qub teb no. Lub qub teb chaws koj rov qab tuaj txog no, ntshe koj yuav yog ib tug tub uas yuav nco txiaj nco ntsig hais tias los ua niam txiv ib tug tub ib sim neej no yuav ua tus tiag, tsis pub kom ua tus tub ua dog ua dig na. Koj yuav yog tus ntawd, koj muaj lus dab tsi hais? Daim teb no ces peb cog txog ib nrab sab tom no na, kuv nco li. Ces zoo nkaus li yog peb cog xa lav, cov me nyuam yub xa lav me me ces txog ntawd ces twb txog ib nrab ntawd xwb ces kuv cia lawm, ces peb kaus ua cov ntug siab siab li no ua cov hmoov av na. Cov npwv cov ntswg mas. Kuv cia li txiav txim siab ces kuv cia li mus lawm. Tiam sis qhov pom daim teb no kuv rov qab nco txog zoo tshaj plaws mas yog nco hais tias lub sij hawm ntawd yus txiav txim siab tiag tiag, yus tsis yog hais tias txiav txim siab li ib co nws tsis muaj paub mais na. Yus muaj ntsuas zoo zoo hais tias qhov phem qhov zoo nyob Fab Kis teb no 10 lub xyoo tom ntej no yog zoo li cas. Yuav txawv tau los txawv tsis tau. Qhov phem qhov zoo 10 lub xyoo tom ntej no nyob Meskas yog zoo li cas, tias yus yog ib tug neeg xav ua neeg zoo. Zoo kawg. Ces yog li ces kuv thiaj li ntsuas tau muab sau rau hauv ntawv tib si os, tsis yog lam xav, sau tau zoo zoo ces thaum koj paub koj lub tswv yim zoo tias yog koj mus yog vim dab tsi, koj lub siab thiaj tawv tau na. Ua li. Txawm hais tias tso kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob rau thaj teb no es caij nyooj hoom ya lawm no los yus yeej pais tau lub siab zoo nkaus li lub siab tawv thiab txiav txim siab hais tias qhov ntawd yog qhov tseeb. Ces kuv thiaj pais lawm. Tau 18 lub xyoo kiag mas rov qab los txog ntawm no mas yeej yog hais tias cas zoo nkaus li twb tsis tau ntev npaum li cas. Vim hais tias koj ntsia tej no yeej tsis tau hloov li sab tod lawv hloov tas tiam sis cas qhov no zoo li qhov qub. Ces yog li ua neeg nyob peb yog tau txiav txim siab hloov, yog tsis hloov lub ntiaj teb no hloov tas lawm na. Ces peb yuav tau txiav txim siab hloov mus raws txoj kev vam meej, txoj kev khwv noj khwv haus. Mus rau sab tid ces kuv mus ua kawm ntawv tag ces ho mus ua tab laj thiab. No peb muab hais ces peb hloov qhov no lawm. Tiam sis no los thaij no ua kev khaws cia saib tias kom nyob hauv yus pom thiab nyob hauv yus lub siab thiab. Zoo kawg nkaus. Thaum koj pom lub neej nyob li no, koj xav qhov no mus rau yav tom ntej ntau lub xyoo, nab tsam lub neej tsis pauv, koj xav hais tias lub tswv yim zoo, lub peev xwm uas yog tsis yuam kev, thiab cov kev uas nim no qhov tseeb tshaj plaws nyob ntawm koj, koj nqa. Koj nqa lawm koj yuav coj qhov tseeb ntawd mus kom txog rau qhov tiag. Ntawm tsev neeg koj niam koj txiv txawm nyob zov daim teb no los nws tsis txaus daws no na. Mam li coj mus ib hnub, koj xav li no kiag na, qhov no yog qhov tiag. Daim teb no yog daim teb xyoo 1996 wb los ua teb lub xeev Nkaj lub nroog Nej mas yog 92 lub xya hli ntuj, tab sis 95 xwb ces xyoo 96 ces wb los mus ua kiag daim no ces tus tub hlob Tooj Pov thiaj li txiav txim siab khiav tawm mus Amelikas teb. Tiam sis yog tsis muaj tej hauj lwm zoo li no ntshe me nyuam yuav tsis txiav txim siab txog qhov tias khiav tawm mus rau ib lub teb chaws loj tshaj plaws ntawd. Es yog yus cia li nyob twj ywm puag nram kav xwm es ua hauj lwm tom company xwb ces ntshe niaj hnub no tseem nrog txiv Vam Thoj lawv nyob tod. Es twb yog zoo qhov los ua teb li no me nyuam pom hais tias ub yus ua thun tsis taus li yus niam yus txiv los me nyuam thiaj li txiav txim siab khiav tawm. Ces tam sim no peb kuj yog mus ib kooj ruam lawm, yuav kom mus deb kuj tsis tau deb tab sis mus ib nyuag theem ib kooj ruam ntxiv mus raws lub ntiaj teb lawm. Ces qhov no yog li kuv nyuam qhuav hais lo lus tag ntawd, cov av thiab cov teb no kuj tsis phem rau peb na, qhov no yog ib qho npau hias kev chiv peev ntawm dej siab dej ntsws ntawm txoj kev ua neeg lub siab lub ntsws, ua ib qho chaw uas kev xav kev txiav txim siab rau tej me tub me nyuam tag ntawd ces yog yus ob tug laus kiag, ces thiaj li txiav txim siab khiav tawm lub teb chaws Fab Kis no mus rau lub teb chaws Amelikas, ces yog los caj txoj kev ua teb no. Yuav zoo los yog txoj kev ua teb no, yuav phem los yog txoj kev ua teb no, qhov no kuj yog ib qho zoo kawg nkaus rau peb lub neej yav tom ntej thiab hais no rau nej cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv yav puag nram ntej ub es kuv hais ob lo lus no xwb. Zoo kawg, tsis yog faj tim xib fwb cob yus, daim av muaj txiaj ntsim, daim av yog tus professor los yog tus nais khu khu npas cas qhia yus hais tias lub neej koj nrog kuv nyob yuav tsis tau no ces daim av no mam qhia yus ces yus mam hloov siab hloov ntsws. Ces nco txog tus txiaj ntsim ntawd txawm lawm rau Amelikas teb ntau xyoo los rov qab los xyuas yus tus nais khu, rov qab los chaws yus lub chaw tiag taw. Daim av uas yus tsuj cog qoob cog loo tuaj hauv es yus coj mus ntaus txiaj laj kev luam, rov qab los xyuas nws. Cov peev coj mus ua rau sab ntuj tim ub los yeej yog rho tawm hauv cov av no mus. Lub tswv yim uas qhov kev txiav txim siab tuaj nti mus ua tau 10 xyoo no yeej yog muab tawm hauv cov av no mus. Yog nyob tom lub hoo nga lub company xwb ces niaj hnub no yeej tseem zov cov qub uas tuaj poob teb chaws no na. Ces qhov no yog ib qho zoo kawg kiag. Zoo kawg. Niam tij koj ne, rov qab los txog daim teb uas cov soov tawv tawv los yog thaum peb txom txom nyem es dob nroj, ntua ntua nroj no koj xav li cas? Zoo siab tias txiv laus Thaiv muaj koj ua ntej, peb txawm mus txog teb chaws Amelikas los yog muaj koj, ua teb los yog muaj koj, muaj niam ntxawm neb cov tub xub los rau hauv cov teb no, yog neb tsis los peb tsis muaj ib lub tswv yim ib lub peev xwm yuav los. Neb yog ob tug kwv neb los ntej wb thiaj lawv qab los. Es txawm los ua daim teb zoo li cas los wb txaus siab tias muaj neb ces wb txawm mus dhau qhov no los wb nco ntsoov neb txiaj ntsig, neb los nco ntsoov daim av txiaj ntsig tias daim me phem phem yog yus tsis txawj ua yus txawj yeej tau noj. Thaum yus ua txom txom nyem yog yus tsis tau txawj ua teb thiaj txom nyem. Yog. Muaj neb ob tug kwv neb taug qab nraim yeej xyuas ntshis wb lub neej los txog qhov xaus. Es wb ua neb tsaug thiab wb txawm khwv tsis tau los tsis yog tim tej av, yog tim yus tsis txawj ua xwb. Yus tsis muaj peev xwm ua tsis tau, tab sis yus yeej ua kom tas yus lub zog uas yus qhov yus sib zog, kom yus khwv txaus tej me nyuam noj, yus tsis tau ib pob los khwv txaus me nyuam noj. Yog los mas. Ua tsaug wb yeej nco txog neb ob tug kwv txiaj ntsig tag nrho 100 tsav. Nws pab wb thiab. Wb txawm los ua tau ib yam dab tsi los yog muaj neb thiaj los. Tsis ua rau dab tsi, txawm ua lub neej nyob nram quav poj npaum no los tso nroj tuaj hauv tuaj nws muaj xeeb teb xeeb chaw, muaj thwv luaj thwv siv, tswv luaj tswv av. Ces yog li no ces yus los qiv luag liaj ia teb chaws ua noj zoo li no los yus tseem nco tus txiaj ntsig kawg. Tau lub teb chaws no mus los yog muaj tej av no pab yus, yus thiaj los nrhiav tau nyiaj txiag no tiag taw, yus thiaj mus tau thiab, tsis muaj tej no ces mus tsis tau qhov twg. Ces yog yus tsis txawj khwv, yog yus tsis txawj yuav xwb, tej av no yeej zoo zoo lawm, tau mus ob xyoo los luag tseem cog taub pab rau luag lwm tus lwm tswv thiab. Yog lawm. Yog yus tsis txawj yuav nkaus xwb. Yog kawg. Ces peb twb ua tau zoo tsis npaum li nim no lawv ua hos. Tsis txawj ua li no, yog peb txawj no peb tseem tau nyiaj dua. Npoo, Tub Tooj Pov xyuas daim teb no ces xyuas li no xwb na, es peb mus txuas ntxiv mus. Ntawm no rov qab los txog daim teb thaum kuv sawv kev tuaj rau Meskas teb na, daim no daim nrad cov thuv thiab nrad qab ntoo. Cov qab ntoo hauv no yog cov thaum ub peb los noj noj mov na. Peb los noj mov hauv cov qab ntoo no, cov thuv no loj tshaj qhov qub lawm, twb tau 18 lub xyoo lawm, ntev kawg li lawm. Ces sab tod yog lawv ua vij nyias na. Ces daim teb no daim thaum ub kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua, ua daim no thiab daim pas tas peb thaij pem. Ces lawv tseem de taum li qub, ua lub neej zoo li qub tsis tau hloov li, twb tau 18 lub xyoo no lawm. Ua cas lawv tseem niaj hnub de taum li qub. Hauv no kuv txiv nco qab hais tias yog qhov chaw thaum ub hwm los nkaum hauv no na. Hwm lub qub chaw, hwm lub qub chaw yog qhov no ho koj txiv thiab koj niam nkawd daim qub teb yog qhov no. Tsob qab ntoo no yog thaum tshav kub kub hwm los nkaum, nim no neeg tseem nkaum hwm lub qub chaw na. Neeg tseem ua hwm koj txiv nkawd daim qub teb. Koj txiv nkawd nco qub teb qub chaw, nkawd rov qab los saib qub teb qub chaw. Yog zaum no mas thiaj yog saib qub teb qub chaw tiag tiag. Saib qub teb qub chaw. Ua cov niag pem qab ntoo pem no los yog cov tauj pem no tseem yog mas mas cov na, tseem nyob ntawm no. Cov no yog mas mas muab pav ua ke. Qhov chaw ntawm no yog mas mas thiab pas pas thiab lawv thiab hwm lawv los nyob hauv no. Hey, bonjour, comment tu t'appelles? Laurent? Tam sim no ces Laurent tuaj nyob hauv no lawm. Laurent tuaj nyob hauv no na, tsis yog hwm na. Ces txiv los thaiv nkawd. Lawv ho pom hais tias yus tus cua. Tus no yog koj tus tub hlob. Kuv ib tsis tau pom, kuv nyuam qhuav pom zaum no xwb. Daim teb nyob puag tom tsob uas qhov nav ces mus rau tom Maiv Daum tus cua na. Dorina tus txiv yawg. Tus niam pog yog tus nam no na. Nkawd tseem nyob ntawm neb ntawm yog hloov tswv xauj tshiab teb tshiab ho nkawd tseem ua hauj lwm hauv neb daim qub teb. Qhov no mas yog neb daim qub teb neb los neb thiaj ntsib nkawd na. Tej nqaij tawv tseem khov khov kawg nkaus, nej tseem zoo li qhov qub. Qhov no tsis txaus, qhov no tsis txaus peb thiaj mus qhov pem ntxiv. Tiam sis yog nej tsis ua cov hauj lwm no nim no nej twb tsis ua li no. Tsis tau, yog kuv mus tim ub los yog kuv tsis mus ua nim no nws thaub yeej txhob ti nkaus tom cov ntu los zees tod li os. Tiam sis tus neeg khwv, peb tuaj nyob teb chaws no, es tsis thaub ua tsis ti tau ua txij ntawm tus ncej fab ntawd los xwb ne. Es lawv tsis tau rho, peb saib li no, tab sis lawv tsis tau rho.